Antes que nada, que queremos agradecer a la octava nota, aquí a Ramírez de la Cruz por habernos invitado a su evento, hermanos, aquí al ejido Azotlán, papás. Somos las Mentes Podridas y venimos a ejecutar ruido de protesta, hermanitos. Ya que no estamos conformes con el asqueroso sistema que nos imponen estos perros que nos gobiernan, papás. Esto es especialmente para mi hermano el Bocho, que viene de las Peñitas esta noche a bandear, para el Chivis que está aquí presente de aquí del barrio, y para toda la banda que está presente, hermanitos. Esto se llama Che Guevara.